Juvenis. Hey! Oga Ebuka. Anna. Abeg, come, come, abeg. Welcome. Come give me garri, come give me garri, come give me garri, abeg, hungry dey. Give me garri. How much? Give me two cup. Then dey focus, abeg, dey focus, do quick, abeg. Abeg, I want small question. You wan talk to me? Talk louder. Make I dey help you dey talk, abeg. Talk louder, make I dey hear you. Wetin happen? We dey quarrel? Hungry dey my belle na. See, you know say my belle don dey come down. Abeg, do quick. Give me, make, give me. Hungry dey catch you for this belle? Yes. Oh. But wait, abeg, I dey wan ask you one thing. Na this garri na im make your belle and your body fresh like this? You get another thing? You never see me come here buy anything for here? Huh? No. I don come before buy bread? No. I don come buy agbalumo? No. Wetin I dey come buy? Na garri na. That's why I dey ask. I say, that's why I dey ask. Wait, you abeg. You see, I dey like this your belle. True, I like make my belle be like this. Dey take garri. Soak am with enough water, leave am make e rise. Huh? Mama now. You mean wetin you dey tell me so? Wait first. You mean wetin you dey tell me so? I say when you drink am finish, you come give me information. If I drink this garri, I no fat, wetin make I do you? If you fat nko? If you drink am fat nko? Okay. You know wetin you go do, eh? Just no pay. Wetin you do for me today, e sweet my belle. In fact, before this guy start tomorrow, my belle go don be like, hey! Oh my God, make my belle be like this. God. Carry go, ma carry go. Carry go, carry go, carry go, I dash you. It's all right. Carry go. Hey! Thank you, eh? Thank you. Oga Ebuka. God bless you. Ebuka Buchi. Hey, thank you. Thank you very much. I don go. Eh? So na garri na im make this guy belle big like this. Yeah. Go. After you come back. Go. I dey serious business here. I want to fat. I no want anything wey go make me no fat. Carry your money go. wrote maths, na I wrote English. Oga Ebuka. Excuse me. Your face look familiar. No be you be Ngozi? I'm not Ngozi. I love you. I love you. I swear, I love you very well. Just like that. So now, see, I be big boy, you. I be big boy. I dey work for oil company. No, see, no forget, no look me like that. No, if for you to know say I love you, to show say I love you. Yeah, I love you. Take my wallet. Carry go. Take my wallet now. Take my wallet. Just like that. Na to tell you say I really love you now. Are you okay? Love kill me, I die. And who is this? Na me now. Eh? Now the town na dey swap get my picture around me. Hey! So you were once a female? Female? No, no. I be male. I still be male. I go still be male. Male, male, now I go remain male. Male. Just because of the love. You know wetin be love? To love na be say you fit die for person. And as I dey here so, I fit die for you. Love kill me, I die. For inside that wallet, my connection, my contact, my everything dey. Gbogbo the shape. I love you. Okay. I'll call you. Okay. Okay, I don die. Can you imagine? Where is this boy now, so? Mr. Jumbo. Mr. Jumbo. Are you not Mr. Jumbo? Huh? You don't look me well. Are you not the man that gave me his wallet sometime last week? Oh! Oga, some people go pack the shit now. You get too many shit to go pack, too many places to go pack shit. Why you got me eye? Why you got me eye? That person go pack the shit, you got me eye. Oga Jumbo! If I be Jumbo, wetin happen? Wetin happen? Wetin go happen? Hey, is this the oil company you told me you're working with? The oil wey dey talk of, na the wetin we dey talk, na this be the real oil. The real oil wey we dey talk na this, because when we don put am, pour am put for ground, e go come go ground, come relocate, come form the crude oil wey you dey see wey dey bring come out so. So na we be the real oil people. Hey! So, na the Agip company. Come, when I give you the money, you no chop am? E no sweet you? E no sweet you? E sweet me now. E sweet you? Big talk, abeg. Na wetin dey bring the money be this. If you want more money, enter make we dey go. I dey hurry. Eh? Enter where? You go, you go. Here? We dey go. I dey hurry o. I dey hurry, I dey hurry. Enter this thing. Oh, this thing. But you go chop this thing money. If you follow me, I go give you pass the one wey I give you last time. This thing. Go check for back whether this thing dey ready for them. Eh? I say if you know say you need money, you need to enter. I go give you the one wey I give you last time. You ready to enter? I dey come out, go back, go to the, come get out, go, go, go. We dey hurry, we wan comot o. You go go. It's okay, it's okay. Go to enter, make we dey go. Enter, let us go. Oga Jumbo. You go give me money pass that one. As I go give you the way pass that one. Even double sef, I go give you. Say you go give me. I go give you money now. Go enter. Na we be money. Na we be oil people. Enter, make we dey go. Okay. Yeah. See am? You see the power of money? There's nothing money no go fit do or cause for this country. Yes, we're now on the street, and what I want us to find out today is the way people react when they see money on their way. So what we're going to do this lovely day is that I'm going to drop this 500 naira note on the street, on this tarred road, and let's see how people will react when they see it. Let's see if they will pick the money or not. Are you ready to do that? Let us go. Now I'm going to drop this money here. Then from afar, I'll be watching. Let me see the way our people go behave, their true color, their true nature, e go appear now. Just watch. Why I will just go to that car and hide so that nobody will see me. They will not suspect that Castro is here. Don't forget, I remain your. Okay. See, just very first person that pass, he don pick money. I'll bring another money, no worry. Another one. The menu. Oh boy, my money no go finish here today, so no problem. I must catch one today. Today, I will catch thief. My money no dey come down. It's okay. Nigerians. Today, today, I must catch. Naija. Naija, hey. My money don nearly finish. E remain 500 naira. The person go come this time, must catch am. Must catch person. This time, I must catch the person wey go collect this one. I promise you, I swear. Huh? He never pay, he never. Jeez. Hey. Hey, my guy, wait. Who get that money? Who get this money? Oga, na my phone o. Wetin be this? Come, come here, come. Come. Oga, na my Nokia, see am. Wetin be this? Na you get this money? Oga, no money for na my This money wey you pick when I see where you pick for. Hey, Oga, respect is a reciprocal o. Wetin dey worry you? This money wey I dey see for, give me the money. Give me this money. Oga, no money. Respect is a reciprocal. Two eyes. Oga, the respect is a reciprocal. Respect is a reciprocal. Leave me, man, dey go. No money. Respect is a reciprocal. Oga, respect is a reciprocal. Wahala dey o. Na so I take lost 2,000 naira. Well, Na still in the mood of giving, but this giving, I no sure say this giving come from my mind o. E no come from my mind. So people, so Nigerian person no go see money for ground, waka pass, leave am. Hey! Respect is a reciprocal. Na dem take collect my money. No problem. Juvenes is published bi-monthly by Pinox Communications Limited. For enquiries, event coverage or advert placement, call 0803 360 8271, 0805 787 1199, 0702 811 3638 or 0808 152 4499, or visit www.juvenis.pinox.net. Juvenis Magazine, inspiring the young at heart.